Туған тел. Кеше тәү мәртәбә ошо телдә әсәй, атай һүҙҙәрен әйтә. Ошо тел ярҙамында үҙенең тирә-яғындағы төрлө төшөнсәләр, атамалар менән таныша, кешеләр менән аралаша. Әхлаҡ төшөнсәләрен әсә телендә аңына һеңдерә, күңеленә һала. Туған теле арҡаһында ул үҙ халҡының күңел хазинаһын, илаһи йырҙарын, мөғжизәле әкиәттәрен, тәрән аҡыллы мәҡәл әйтемдәрен, серле йомаҡтарын белеү бәхетенә ирешә. Туған тел төшөнсәһенә ҙур мәғәнә һалынған. Ул ватан, тыуған ер, ата-әсә һүҙҙәре менән бер үк дәрәжәлә тороусы бөйөк, ҡәҙерле һүҙ. Ул телде шуға күрә туған тел тип атайҙар ҙа. Ул телгә баланы уның иң ғәзиз, иң яҡын кешеһе, әсәһе өйрәтә. Шул телдә уға бишек йырҙарын йырлай, иркәләй, йыуата. Шуға күрә халыҡ уны әсә теле тип тә әйтә. Туған тел кешене белемле, аҡыллы, йыйнаҡ фекерле, тотанаҡлы, ғилем донъяһына ынтылыусан итеп тәрбиәләй. Кешенең үҙ иленең патриоты, үҙ халҡының традицияларына тоғро булыуы ла туған телгә бәйләнгән. Туған телендә иркен һөйләшә белеү үҙ аллы фекерләргә генә түгел, юғары культураға ла эйә булырға ярҙам итә. 2020 йыл Башҡортостанда башҡорт теле йылы тип иғлан ителде. Бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы йәмәғәт ойошмаларының халыҡ-ара берлегенең башҡорт теле йылын үткәреү тураһындағы инициативаһы Башҡортостан Республикаһы башлығы Ради Фәрит улы Хәбиров тарафынан хуплау тапты һәм Башҡортостан Республикаһында Рәсәй Федерацияһының башҡорттар күпләп йәшәгән субъекттарында бойомға ашырыла. Шишмәһе һандуғастай йырсылаһин, һағалма бил талсыбыҡтай нәфистәһин, аллы гөллө гөл сәскәләй наҙлылаһин, эй илһамлы, эй хөрмәтле башҡорт теле. Иң тәү миңә һин өйрәттең әсәй һүҙен, иң тәү миңә һин күрһәттең дуҫлыҡ юлын. Минең өсөн һин бит йәшәү бәхет үҙең, мәңге йәшә эй һөйөклө башҡорт теле. Диңгеҙҙәргә тиңләмәйем тәрәнһең һин, айға көнгә тиңләмәйем гүзәлһең һин, ҡаяларға тиңләмәйем бөйөкһөң һин, эй хикмәтле мәрхәмәтле башҡорт теле. Атам телем, әсәм телем, минең телем. Инициативаның төп маҡсаты башҡорт телен популярлаштырыу һәм республикала,
башҡорттар күпләп йәшәгән төбәктәрҙә уны уҡытыу шарттарын төрлө кимәлдә яҡшыртыу, шулай уҡ Башҡортостан Республикаһында башҡорт теленең дәүләт теле булараҡ ҡулланыу даирәһен киңәйтеү. Был бик ҙур, күркәм һәм беҙҙең тыуған телебеҙгә дан йырлау йылы булыуын теләйбеҙ. Башкорт телендә һөйләшәм, башкорт телендә. Башкорт телендә һөйләшәм, башкорт телендә. Һинең яшәү тамырҙарың башкорт ерендә. Эй, һинең яшәү тамырҙарың башкорт ерендә. Кин Уралым йырлап ага һинең һыуҙарың. Кин Уралым йырлап ага һинең һыуҙарың. Алыҫ, алыҫ яңғырайҙыр һинең моңдарың. Эй, алыҫ, алыҫ яңғырайҙыр һинең моңдарың. Тыуған телем һин халҡымдың был-был тауышын. Тыуған телем һин халҡымдың был-был тауышын. Был аттарҙан был аттарға халҡым ҡағышын. Эй, был аттарҙан был аттарға халҡым ҡағышын. Башҡорт телендә һөйләшәм, башҡорт телендә. Башҡорт телендә һөйләшәм, башҡорт телендә. Һинең йәшәү тамырҙарың башҡорт ерендә. Эй, һинең йәшәү тамырҙарың башҡорт ерендә. Башҡорт теле — төрки тел, башҡорт халҡының теле. Алтай телдәренең төрки тармағы Ҡыпсаҡ төркөмөнөң Волга буйы Ҡыпсаҡ төркөмсәһенә ҡарай. Төп диалекттары — көнсығыш, төньяҡ-көнбайыш һәм көньяҡ. Башҡорт теле Башҡортостан Республикаһының дәүләт теле булып тора. Уның дәүләт теле булараҡ урыҫ теле менән бер рәттән юридик статусы тәү башлап Башревкомдың 1920 йылдың 24 мартындағы положениеһы менән билдәләнә. Хәҙерге осорҙа был положение тәғлимәттәре Башҡортостан Республикаһы Конституцияһында нығытылған. Башҡорт теле башланғыс һәм урта мәктәптә уҡыу-уҡытыу сараһы һәм өйрәнеү предметы булып тора. Юғары уҡыу йорттарында гуманитар предметтарҙы уҡытыу сараһы итеп файҙаланыла һәм предмет булараҡ өйрәнелә. Башҡорт телендә уҡыу әсбаптары, нәфис әҙәбиәт нәшер ителә, гәзит һәм журналдар сыға, телевидение һәм радио тапшырыуҙары алып барыла, театрҙар эшләй. Рәсәй Фәндәр академияһы Өфө фәнни үҙәгенең тарих, тел һәм әҙәбиәт институты,
Башҡортостан Республикаһы Фәндәр академияһының гуманитар фәндәр бүлексәһе, Башҡорт дәүләт университетының Башҡорт филологияһы һәм журналистика факультеты, Мифтахетдин Ағмулла исемендәге Башҡорт дәүләт педагогия университетының Башҡорт филологияһы факультеты телде ғилми өйрәнеү үҙәктәре булып тора. Донъяла башҡорт телендә 1,2 миллион кеше һөйләшә. 2010 йылғы бөтә Рәсәй халыҡ иҫәбен алыу мәғлүмәттәре буйынса, Рәсәйҙә башҡорт телен 1,152,404 кеше белә. Шул иҫәптән 977,484 башҡорт, 131,950 татар, 20,258 урыҫ, 6,276 сыуаш, 3,211 мари, 1,953 ҡаҙаҡ, 1,630 удмурт, 1,279 үзбәк һәм 8,363 башҡа милләт вәкилдәре. Башҡорт телен белгәндәр Башҡортостанда, Силәбе, Ырымбур, Төмән, Свердловск, Ҡурған, Һамар, Һарытау өлкәләрендә, Пермь крайында, Татарстанда, Удмурт республикаһында күпләп йәшәй. Yer şarında ilder bik күп, arahında hin bir-birdik. Başkırtıstan gaziz ilim, kutlulayın, mutlulayın. Köz dert birer, utlulayın. İlgeyimde tuğan telim, yaktırk yolda көңіл дәрді, артыр aqıl білім дәрді, мәңгі яшә байы һәм ұт. Башқұрт телі, халқым телі, дәулет телі, туған телім, бұл аттардан бұл атқа көз. Надылығын таң қалдыра, нескәлігің хотландыра, хәтерләтә бақса гүлін, кәрәк үтіп алаһым, хәнйәрдә ителеп алаһым, үткәрһеңдә туған телім, яктырт юлда күңел дәрде, артыр aqıl білім дәрді, мәңгі яшә байы һәм ұт. Башқұрт телі, халқым телі, дәулет телі, туған телім, бұл аттардан бұл атқа көз. Туған телің еңе хақлы, ары ағыш, аппақ шатлық, бітәһілә ұяла, балдай татлы әрбір бүдің,
Hinen moңлы, hinen zatlı, hisneme yok baldın yala. Yaktırt yolda көңіл дәрді, arttır akıl bilimlerde. Мәңгі yaşa bayı hem ud, Башқұрт тілі, халқым тілі, дәулет тілі, туған тілім, бұл аттардан бұл атқа күз, туған Башкорт теле 2009 елда ЮНЕСКО тарафынан сыгарылган дөньяның хәвеф астында булган телдәре атлысына индерелеп, көчсез статусы алгайны. Балаларның күпселеге үз телендә һөйләшә, әмма уны куллану даирәһе сикләнүе ихтимал. Мәсәлән, бары тик көнкүрештә генә куллану. Башкорт әдәби теле башкорт теленең бер төре. Уның үзенең барлыкка килү тарихы бар, һәм ул үсештән туктамай. Айрым билдәләргә ия булган күп һанлы һәм күп төрле текстларда кәүдәләнә. Ул йәмгыять тормышының төрле өлкәләрендә телдән һәм язма аралашыу сараһы булып тора. Башкорт телендә китап басыусы иң ҙур нәшрият — Китап нәшрияты. Башкорт телендә ел һайын йөҙҙәрсә исемдәге нәфис, фәнни-популяр, туган яҡты өйрәнеү, белешмәлек баҫмалары, дәреслектәр баҫыла. 2008 елда нәшерләнгән баҫмалар һаны буйынса башҡорт теле Рәсәйҙә урыҫ, инглиз һәм татар телдәренән ҡала 4-нсе урында булды. 2010 елда башҡорт телендә 812 мең дана дөйөм тираж менән 154 исемдәге китап баҫылып сыҡты. Башҡорт телендәге энциклопедик һәм белешмә баҫмалар Башҡорт энциклопедияһы нәшриәтендә лә сығарыла. 2011 елда башҡорт телендә 963 мең дана йыллыҡ дөйөм тираж менән 10 журнал, 21 миллион дана йыллыҡ дөйөм тираж менән 69 гәзит, район гәзиттәрендә интереп нәшер ителә. Башҡортостанда башҡорт теленең рәсми статусы республика конституцияһында нығытылған, ләкин 1999 елда гына телдәр тураһында республика законы ҡабул ителә. 2000 елдан төбәк дәүләт учреждениеларының алтаҡталарын башҡорт телендә яҙып элеү башлана. Интернет селтәрендә тәүге башҡортса урыҫса һәм урыҫса башҡортса онлайн һүҙлек 2006 елда барлыҡҡа килә. 2015 йылдың 22 сентябрендә Яндекс тәржемәсе башҡорт телен тәржемәләй башлай. Бөгөн донъя халыҡтары 6000 телдә һөйләшә. Беҙҙең Рәсәй күп милләтле дәүләт. Күп милләтле республикабыҙҙа иң күбе рус, татар һәм башҡорт халҡы. Һәр кем өсөн донъялағы барлыҡ телдәр араһында иң ҡәҙерлеһе әсә теле. Был беҙҙең бала-сағабыҙ, ғаиләбеҙ, йәмғиәттәге беренсе тапҡыр аралашыуыбыҙ теле. Халыҡ-ара туған тел көнөндә барлыҡ телдәр ҙә тигеҙ тип таныла, сөнки уларҙың һәр береһе кеше яҙмышы өсөн яуап бирә. Һәр береһе тәбиғи мираҫ булып тора, һәм беҙ уны һис сикһеҙ һаҡларға тейешбеҙ. Орегон штаты егете Крейг һәм Канзас штаты һылыуы Линдсиның мөхәббәт тарихы тап Башҡортостанда башлана. Мәскәүҙә танышҡан Америка студенттары бер нисә йыл күрешмәй тора, әммә тормош уларҙы тағы осраштыра. Эш буйынса Мәскәүҙән Өфөгә килгән Линдси республикабыҙға ғашиҡ була һәм бында инглиз телен уҡытырға, башҡорт телен өйрәнергә ҡала. 2007 йылда Крейг та дуҫтары менән Башҡортостанға килә һәм Линдсины тәржемәсе итеп саҡыра. Башҡорт теленә, мәҙәниәтенә ғашиҡ булған йәштәр өйләнгәс, Өфөлә йәшәргә була. Бына инде 5 йыл улар бында тормош көтә. Беҙ Карайдел районына килдек. Һәм унда бер көн иртә менән Крейг менән Кәмәлә йөрөп килергә саҡырҙы. Һәм ҡояш ҡалҡҡанда бер яр буйында ултырҙык. Ул беҙ сәй ҡайнатты, кофе түгел, сәй ҡайнатты. Һәм сәй эскәндә, ул мине беҙ бергә булырға тейеш, мин ишенәм тип әйтте. Мин аптырап киттем, әммә бик шат һәм риза булдым. Һәм шулай беҙҙең тарих башланды. Шуға күрә беҙгә Башҡортостан бик якын урын. Дуҫтары Гөлнара Мустафина ярҙамы менән Пигейттар ғаиләһе башҡорт телен өйрәнә.
Бында яшәгәс, телде белү мотлак дип һанай. Балаларына инглизчәлә, башкортчала яңгыраган исемдәр һайлаган улар. Америкала туган улдары Данил, 5 айлык кызлары Аделина. Әйткәндәй, Аделина үз гомерендә әлегә бер тапкыр да Америкага бармаган. Безгә башкорт халыгы, башкорт культурасы, башкорт теле кызык булып китә һәм без башкорт телен өйрәнергә булдык. Мәскәүгә караганда бында кешеләрнең бер-беренә мөнәсәбәте яхшырак. Хәтта тормышта безнең хаурарларга җавап бирә, ярдәм итә. Башкорт халкынан без кунакчылыкка өйрәнәбез дип әйтәләр. Бында әзерләнгән мул өстәлләр аптыраткан, әмма милли аштар әзерләргә, кунакларны һыйларга хәзер үзләре лә өйрәнгән. Башкортстан табигатына лә хакланмай булмай тиюлар. Таудар, табигат, бик матур и һәм кешеләр бигрәк, киң күңелле, изге. Әйткәндәй, был матур гаилә менән очрашкан урын яшь гаиләнең күптән хыялланган һәм ниһаять быел асылган каһвәханәһе. Асыл еңә булмалы, әмма без кешеләргә һәйбәт һәм тәмле бик саф кофе бирергә теләйне. Һәм һәйбәт урын хулышыр утырыр өсөн теләйне. Линси Рәсәйгә килгәнсе сәй дә, каһвә лә яратмый. Мәскәүдә ул кара, ә Башкортстанда һөтле сәй исә башлай. Шугалар да бында каһвә генә түгел, ә сәй дә эсеп була. Асын башкорт каһвәханәһе дип көлә Крейг. Улдары Данил әлегә һөт кенә ярата һәм һорауларга җавап бирмәй, әмма башкортчала, инглизчәлә аңлай. Бигрәк тә бер биште дигәнде ярата. Күбрәк английса сөйләшәбез, чөнки бездән генә улар английс теленә өйрәнә. Әмма садикта, мәктәптә улар рус телен укыр мөгаен һәм улар әзрәк башкортчала өйрәнер бит типиш. Пигейттер гаиләһенә афарин тиргә генә кала. Киләһе очрашуларда балалары менән дә башкортча һөйләшеп булыр дигән өметтә калабыз. Ләйсән Гасимова, Исмагыйль Кодакаев, Өфө калаһы. Башкорт теле ул шагыйрьләр теле. Телгә булган һөю күкрәк һөте менән һеңә. Тел искиткес һәм гаҗәпләнерлек корал. Уның ярдәмендә кешеләр үзара аралашып, бер-беренә бөтә уй-фикерләрен аңлаталар. Язучыларның нинди генә әсәрләрен укысак та, уларның илендә кеше һәм йыһан язмышы сагалдырыла. Матур образлар аша кешенең яшәү мәгънәһе асып бирелә. Халкымдың сәскә күңеленнән Балкортымдайын Яямында йәнле йыллардан Хуш есле бер кәрәз кояман Шуғала мин беләм телем кадерен Бер телдән дә телем кәм түгел Көслелә ул байда ягымлыла Кем күрер уны тик кем күңел Әсәм теле миңа, сәсәм теле Унан башка минем халкым юк Йөрәгемдә халкы булмаганда Кеше булырга ла хакы юк Әсәм теле
иле юктың гына теле юк. Әсәм теле миңа, сәсәм теле, унан башка минем халкым юк. Йөрәгемдә халкы булмаган, кеше булырга ла хакы юк, юк, юк. Әсәм теле миңа, сәсәм теле, унан башка минем халкым юк. Йөрәгемдә халкы булмаган, кеше булырга ла хакы юк, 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 хакы юк. Әсәм теле миңа, сәсәм теле, унан башка минем халкым юк. Йөрәгемдә халкы булмаган, кеше булырга ла хакы юк, юк, юк. Әсәм теле миңа, Халыктың теле уның тормышының иң матур, мәңге җиңмәй, мәңге һулмай торган сәскәһе ул. Телдә бөтә халык сагыла. Туган илнең күге, һаваһы, уның баҫыуҙары һәм яландары, урмандары һәм тауҙары, йылғалары һәм күлдәре, ҡышҡы бурандары һәм йәйге ямғырҙары уның йырҙарында, моңло көйҙәрендә, сәсәндәр ижадында яңғырай. Эй туған тел, ниндәй ҡөҙрәтлеһең һин! Гүзәлһең, күркәмһең, йыйнаҡһың. Һин байһың, ҡеүәтлеһең, мәргәнһең. Шуға ла халыҡ ил уғаһы булған сәсәндәрҙең ялҡынлы тапҡыр һүҙен яу ҡыйыр булат ҡылыс үткерлеге менән сағыштырған да инде. Тел — кешенең ғүмерлек юлдашы. Тыуғандан алып һуңғы һулышына тиклем тел һәм һүҙ кеше менән бергә йәшәй. Һәр халыҡтың үҙ теле, көйө, яйы бар. Сабый тәү тапҡыр әсәһе әйткән һүҙҙәрҙең мәғәнәһен аңлау, уның һорауҙарына яуап биреүҙән үҙ телендә һөйләшергә өйрәнә. Шуға ла туған тел әсә теле тип атала ла инде.